salsa kaisa bura masa bini mobile phone tlangui mobile phone slama dogano thangka bo kisa joli jakte tikhai mobile slamnanyo saka ani mobile o onek problem mui tongo ani mobile nosto ongjak ani or incoming call lok phaya tai ang call no receive bo khaimaya oma haike bo ok mobile phone slamnanyo saka ani mobile phone no kisa check khai kai dati tikai regadi oboni pore o mobile phone slamnai bini mobile no check khai naikya srapsa pore mobile phone check khaima pore o je mobile phone slamnai o burano saka kaisa kaham kok nini o mobile phone o kono nosto korei nini mobile phone kaham kaino kas khai tongo nini mobile phone purano kaham ang check khai naikya ninoro ni call bo thangong ninoro call bo phayung ang nini phone bai call bo khai naikya so nung tawanari ninoro call phaike ning receive khai mano tai ninoro call bo happai nai hani saka o je mobile slamnai aunpura mobile slamnai bono saka omo sara tai angno kono sajjo khaida mano bini okok khanawi obura dukhu nangjagui mukti klai kapkha kaptetui bo o mobile slamnanyo shungka kubuida ani mobile kaham jodi ani mobile kahamung tongka hangke ani bo sarok tangnai ana call khaya bini okok khanawi mobile slamnai obak ongui tongka obura o mobile slamnanyo shungka nini buma bufano call lakhai bini kok khanawi o je mobile slamnai wansukui tongka srapsa wansungma pore bo niji no guilty feel khai tongka bo wansuka daily ni kam kongma khaima bai bhik bosani chinta khaima bai salo kisapono jora maya je bo bini ma baboni bagui wansuknani bini ma babono kaisa call khainani aponi pore o je mobile slamnai bo bini ma babono wansugui kapkha bo bini mabu fano afrokai khatang jakha bo wansuka je at least ang dino kaisa call khaimano an ma babono 1 minute ni bagui fano o bura o mobile slamnanyo saka ashuk bo busy tang ding jeneng nini burjuk bura ma babuno pogui thanai okok sawi kai o bura duganni tep kai himui dukhi kai thangui paikha so takhuktai bukhukso sungo video nukha ta serengna mankha jefru somai mano 1 minute ni bagui ingthum 5 minute ni bagui ingthum nini parents of bai norok ni ma babu bai time spend khaiding tamo hungkai salsa jefru norok jora manui jefru ukuluk ufili nasigono ofuru borok o duniya o kathang tonglak so ani video tini ono pairkha like kabangma khaiding share khaiding subscribe khaiding tai whatsapp o facebook o je jaga mansak share khaiding malilayano sini next video